Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, tag nrho ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no los yog hmo no kuv zoo siab ntau uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los mloog txog ntawm zaj lus dab neeg ntsuag no thiab. Yog li ntawd nej ib txwm hnov txog ntawm peb Hmoob lub neej uas yus tsis muaj niam muaj txiv, nyob txom nyem npaum li cas, tab sis tej zaum nej tsuas yog hnov los xwb, nej kuj tsis tau ua ntsib rau hauv nej lub neej tiag. Yog li ntawd hauv peb Hmoob ib txwm muaj ib zaj lus dab neeg ntsuag uas los ntawm hais los txog ntawm ob kwv tij uas leej niam thiab leej txiv ntawd muab nkawd tso tseg lawm es nkawd nyob tom qab ntawd nkawd tsis txawj sib hlub es nkawd ib tug tsis hlub ib tug, nkawd sib ntxub. Tom qab ntawd vim leej tij laug siab tsis zoo, tij laug thiaj li tau tag neej lawm. Zaj no ces kuj yog ib zaj uas peb Hmoob ib txwm nyiam nyiam muab tham coj los rau peb tej me nyuam noog ib tiam los mus rau ib tiam. Yog li ntawd es hnub no los yog hmo no es kuv yuav los muab tham rau peb cov Hmoob sawv daws tau mloog cia, kom nej nco ntsoov txog, es peb zaj lus dab neeg no thiaj li tsis poob qab. Nyob rau puag thaum ntawd ces hauv ib lub zos ntawd muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug nkawd sib hlub heev li. Nkawd sib hlub los tau ntau lub xyoo ces nkawd thiaj li los tsheej ua ib neeg los ua niam txiv. Ces thaum nkawd sib yuav ntawd tau ib xyoos tom qab ntawd hmoov zoo twb los txog ntawm nkawd lawm tiag. Nkawd thiaj li tau ib tug me tub uas thawj tus hlo ntag. Nkawd thiaj xya tau ib tug me tub ces nkawd kuj muab tis lub npe hu tias me tub Nraj. Lawv muab hu me tub Nraj no. Ces kuj tau ho ntev tom qab no tau li ob lub xyoos ntau no ces nkawd kuj rov qab hnov hmoov zoo uas nkawd rov qab leej poj niam rov qab xeeb ib tug tub ntxiv. Ces nkawd kuj tias, ab, cia tus no thiaj yog tus yau, ces nkawd muab hu ua Tub Ntxawg no. Ces nkawd muab ob tug me tub hu ua Tub Nraj thiab Tub Ntxawg no. Ces nkawd zoo siab kawg nkaus uas thaum lub ntuj yeej muaj lub qhov muag pom nkawd txoj kev sib hlub es ntuj thiaj li cia ob tug me tub coj los rau nkawd. Ces nkawd kuj xav hais tias txawm lub neej txom nyem thiab pluag los tsuav nkawd muaj nkawd ob tug me tub nyob luag ntxhi xwb ces nkawd yeej zoo siab lawm. Ces twb tau qhov ntev tom qab ntawd thaum tau ib tsib rau lub xyoo tom qab ntawd ces hmoov tsis zoo ces leej niam thiab leej txiv ntawd nkawd raug tib tug mob kuj tsis paub tias yog mob dab tsi, es nkawd tau ho muab ob tug nyuam tso tseg lawm. Ces ob tug nyuam ua lub neej ntsuag nyob nrog tej niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos nyob, nrog leej pog leej yawg, nrog tej kwv tij neej tsa sawv daws ua lub neej nyob. Tshuav ob tug nyuam tseem yau yau nyob tsis tau paub tab li, ua lub neej txom txom nyem li. Mus nrog kwv tij neej tsa nyob los luag tsis hlub, luag niaj hnub cem, luag niaj hnub muab ntaus. Ces ob tug nyuam ntawd tu tu siab li, nkawd thiaj li khiav rov qab los nyob tim nkawd niam thiab nkawd txiv lub qub tsev. Nkawd los nyob tid ces nkawd thiaj li lam maj mam mus ua teb, mus xyaum ua teb. Vim tseem yau heev li nkawd kuj tsis tau paub khwv noj khwv haus, ces nkawd kuj mus cuab nas cuab noog li ntawd, mus nuv ntses tej nam pas dej tej los noj. Nkawd ua lub neej nyob ntsuag li ntawd, nkawd mus txiav tej paj tsawb hav zoov, mus khawb me qos tej los ci noj, ua lub neej ntsuag txom nyem tshaj plaws. Leej pog leej yawg los kuj hlub kawg nkaus, tab sis vim me tub me nyuam kuj coob thiab ces nkawd kuj coj tsis tau ob tug mus yug mus tu. Ces leej pog thiab leej yawg nyob nyob kuj tuaj saib ib zaug kuj nqa me ntsis txhuv tuaj rau ob tug nyuam noj thiab xwb. Ob tug nyuam ntawd ces nyob ua lub neej ntsuag nyob li ntawd. Nkawd nyob hauv lub vaj lub tsev ces nkawd tseem yau heev ces tsis muaj leej twg los kho lub vaj lub tsev, lub vaj lub tsev twb qub tag, twb pob xub xuav, uas me nroj twb tuaj saum tej tsev tag. Ces nkawd lub neej yeej txom nyem li ntawd ces nyob nyob ces nkawd kuj ib tug hlub ib tug kawg nkaus. Vim tsis muaj leej niam thiab leej txiv lawm ces tus hlob ces nws kuj paub tab nyob lawm ces nws kuj hlub tus yau kawg nkaus li. Tus yau los kuj noog nplus kawg nkaus li. Nkawd thiaj li ib tug hlub ib tug kawg nkaus li ntawd. Ces twb tom qab no nkawd twb loj hlob tiav hluas, nkawd twb txawj mus ua si nyob ces nkawd thiaj li sib mus tham hluas nkauj hauv zos ntawd thiab ces nkawd thiaj li mus sib tham hluas nkauj. Tus yau ces nws kuj tsis tshua tau nyiam tham hluas nkauj ntawd ces nws kuj tseem yau, nws tsis tshua tau paub tab pes tsawg. Ces xyoo ntawd tus hlob ntawd twb muaj 17 los 18 xyoo ntawd ces nws thiaj li xav hlo lub neej txom nyem tag npaum no, tsis muaj tus los khwv yus noj yus haus, tsis nrog yus mus ua liaj ua teb, tsis muaj tus los xaws ntaub xaws xov xaws khaub ncaws rau yus hnav. Ces tus hlob ntawd thiaj li xav tau ntau ntau yam li ces nws thiaj li xav hlo, ces nws mus deev mus daj hluas nkauj hauv zos saib puas yuav tau ib tug poj tus sev los nrog luag ua lub neej nyob es puas yuav sov so. Ces nws thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj hauv zos kuj muaj ntsis txom nyem nyuav, txom nyem thiab, tab sis tus hluas nkauj no lub siab tsis tshua zoo pes tsawg. Nws tsis tshua coj ncaj li raws luag tej hluas nkauj, muaj lub siab mus nkhaus mus lim hiam tsis tshua thooj nws tej neeg tiag tiag. Nws lub siab dub uas siab tsis raws li yus siab xav. Ces tus hluas ntawd kuj thiaj li, tus tub no thiaj li mus tham tau ces tus ntawd thiaj li yuav. Leej pog leej yawg kuj pom zoo tus ntxhais no tsis zoo li ntawd ces nkawd kuj pom zoo tias cia tsis txhob yuav. Tab sis hais tsis tau ces tus tub no thiaj li tau yuav tus ntxhais no lawm. Ces thaum uas tus tub no yuav tau tus ntxhais no ces thaum ntawd ntawm ob kwv tij ntawd txoj kev sib hlub los ntawm kwv tij tsis txawm cia li ploj mus lawm zuj zus. Nkawd txoj kev sib hlub los ntawm kwv tij ces cia li ploj mus lawm hnub ntawd zoo li yam ib neeg mus deb lawm zuj zus. Leej tij laug ces thaum ntawd nws muaj poj muaj sev tag lawm ces nws kuj tsis tshua hlub tus kwv lawm. Ho tus kwv los tus tij laug muaj poj muaj sev tag lawm ces tus kwv kuj tsis zoo txav ti lawm thiab. Ces nyiam mem nyob li ntawd ces tus poj niam ntawd kuj siab dub siab tsis zoo ces thiaj hais tias kom nkawd mus ua lub tsev teb rau pem teb yug qaib yug npua yug nyuj yug twm pem, kom tus kwv ntxawg mus yug nyuj yug twm pem. Ces tus kwv ntxawg thiaj mus yug tau nyuj yug twm tau pem tau ob peb lub xyoos ces tus kwv ntxawg kuj hlob tiav hluas. Ces thaum nws hlob tiav hluas thaum ntawd lawm ces nws kuj rov qab los hauv tsev tias nws yuav los nyob hauv vaj hauv tsev, nws yuav los mus yuav poj yuav sev thiab. Ces leej tij laug thiab leej niam hlob ntawd kuj siab tsis zoo pes tsawg lawm, ces nkawd kuj tsis yeem li. Nkawd hais tias hauv vaj hauv tsev tsis muaj liaj muaj av lawm ces kom tus kwv mus nyob pem teb mus khwv noj khwv haus pem teb xwb. Ces nkawd nyob hauv vaj hauv tsev khwv hauv vaj hauv tsev, ho tus kwv mus saib nyuj saib twm, mus yug txhiaj yug txhuv pem teb, mus khwv pem teb. Tus kwv hais npaum li cas los tsis tau li ces tus tij laug thiaj li hais tias, yog li no thaum niam thiab txiv tuag, nkawd tau muab tso tseg ntawd, nkawd kuj tsis tshuav dab tsi lawm ces cia li no. Niam thiab txiv kuj tseg tau ob peb tus twm thiab ob peb tus nyuag nyuj, ob nyuag tus qaib nyuag npua thiab tus nyuag aub no xwb. Ces cia li no kuv muab tus txiv aub no rau koj es koj mus ua koj lub neej, koj mus khwv koj noj koj haus. Ho ntawm koj niam tij wb ces koj txhob txhawj, wb mam khwv wb. Ces leej kwv tu siab kawg nkaus uas tsis muaj dab tsi li, ces leej tij laug ntawd txawm muab tau tus txiv aub ntawd rau tus kwv thiab nws faib tau ib nyuag qhov av me me txaus ua nkaus lub qua tsev, cog tau ob peb nyuag tsob tsawb ntawd xwb. Ces leej tij laug ntawd thiaj faib tau ib nyuag qhov av rau ntawd ces tus kwv thiaj los ua ib lub nyuag nyuam tsev me me thiab cog ob peb tsob tsawb thiab ua nws txiv tsob nyuag ntoo ntawd. Nws txiv muaj ib tsob txiv ces kuj cog tau thaum nws txiv nyob nws txiv kuj cog lawm tab sis tsis tau txi li. Ces xyoo ntawd ces leej kwv ntawd kuj khwv los nag hlob thiab kuj khwv tsis tau noj tau haus ces leej kwv ntawd txawm hais tias, ntoo niam ntoo, ua cas kuv txiv twb muab koj cog los ntev tag npaum no, ua cas koj tseem tsis txawj txi txiv coj los tau kuv noj thiab? Kuv yuav tos koj tsawg xyoo es koj li mam txi. Ces xyoo ntawd los los nag li ces kuj pom tsob txiv ntawd tawg paj nyov tawg paj nyov thaum uas nws tu nag ntawd lawm. Ces tsob txiv ntawd cia li txawm txi txiv ces txi tau cov txiv ntawd kuj loj thiab qab kawg nkaus no. Ces tus kwv ntawd kuj tsis khuv noj li ces nws niaj hnub nyob zov tsam muaj neeg tuaj de. Nws tos kom siav nws thiaj li tau noj kom dhau lub xyoo no mus, vim yog nws khwv tsis tau noj tau hnav li, xyoo no los nag heev. Ces nws kuj zov zov li ntawd ces muaj ib hnub ces ua cas nws pom ob nkawm quab lag ya los. Cia li ya los tsaws hlo saum uas nws tsob txiv ntawd cia li los muab nws cov txiv thom, thom noj kaug, thom noj ib kaug, ib lub thom noj ib kaug li ntawd ces muab nws tsob txiv ntawd ua zees tag ib nrab li, nws thiaj li npau taws kawg, nws npau heev li, nws thiaj li ya hlo mus lawv cov quab lag ntawd, ob tug ob niam txiv quab lag ntawd. Ces ob niam txiv noog ntawd thiaj li hais tias, thiaj li quaj hais tias, noj ib lub them ib kaug kub, noj ib lub them ib kaug kub, ces nws no quaj li ntawd. Ces nws kuj kav chawj nws li thiab, kav chawj ob tug noog ntawd li thiab, nws kuj tsawm tsawm lawv lawv ces ob tug noog ntawd ya mus lawm. Ces nyob rau tag kis tom qab ntawd ces ob tug noog ntawd kuj rov qab ya tuaj, rov qab tuaj noj. Ob tug noog ntawd kuj rov qab tuaj noj nws tsob txiv thiab ces nws lawv ces ob tug noog ntawd kuj quaj li ntawd thiab. Ces nws xav xav nws thiaj li kuj tsis lawv lawm. Ces twb rov qab tag kis thib peb ces ob niam txiv noog ntawd thiaj li rov qab ya tuaj noj. Ces ob niam txiv noog ntawd thiaj li rov qab tuaj noj ces nws tseem hais tias, Me noog, neb twb hais tias noj kuv ib lub txiv ces neb them ib thooj kub rau kuv no ne. Ces ob tug noog ntawd thiaj li hais tias kom nws mus npaj hnab npaj seev es tuaj nrog ob tug noog mus. Ces nws thiaj li mus hlo hauv tsev, nws thiaj li mus muab xaws hlo ib lub nyuag seev ntaub me ntsis me thiab xwb, kuj loj me ntsis rau yus lub qawv tsho ntawd. Ces nws thiaj li nqa khiav khiav raws ob tug noog mus deb kawg nkaus li. Mus txog puag pem ub ces pom ib lub qhov tsua dub nciab hauv lawm. Ces ob tug noog ntawd thiaj li mus taw tim cov ntawd ces hais tias ntawd nyiaj thiab kub nyob hauv. Nws thiaj li hais txog hais tias ua cas es tob loj no es nws yuav cas mus tau. Ces ob tug noog ntawd thiaj li hais tias koj txhob txhawj, wb mam pab. Ob tug noog ntawd thiaj li khuab hlo tis los sib xyaw ua ke ces tus tub ntxawg ntawd thiaj li caij hlo noog tis, noog ntxuaj mus hlo puag hauv qab qhov tsua lawm ntag. Thaum tus hluas no, tus tub ntxawg no mus txog hauv qab qhov tsua ntawd ces nws thiaj li mus pom ua cas nyiaj kub, saw nyiaj saw kub nyiaj txiag muaj pawg lug hauv qab qhov tsua, dab tsi los yeej muaj txhua tag nrho. Koj xav saib npaum twg los saib tsis dhuav. Tab sis tus tub no nws kuj tsis yog ib tug neeg ntshaw nyiaj ntshaw kub loj tag npaum li ntawd. Nws thiaj li tsawv nkaus ob peb thooj kub coj los tso nws lub hnab, nws thiaj rov qab hlo los ntawm ncauj uas qhov tsua yuav ya los ntawd ces noog thiaj li hais txog tias, ua cas koj twb pom yim tuaj ib zaug uas koj tseem muab tsawg npaum ko thiab? Nws hais tias, lub neej nyob ntev tag npaum no, cia maj mam muab xwb. Ces noog thiaj li thauj hlo nws ya rov qab los txog ntua tsev. Ces txij hnub hlo ntawd mus ces nws thiaj lub neej nplua nuj zuj zus mus lawm. Ces tus tij laug thiab tus niam hlob ntawd pom ua cas nws lub neej nyiam muaj ua luaj, nws vaj tsev muaj zoo li. Ces xyoo ntawd ces tus kwv ntxawg no thiaj li yuav poj niam thiab. Nws kuj yuav poj niam yuav sev, yuav poj yuav sev, ua lub neej nyob nplua nuj heev li. Hauv zej zos leej twg pom los yeej kuj ntshaw nkawd lub neej li, vim nkawd nyob nplua nuj heev li. Ces tus tij laug thiab tus niam hlob ntawd thiaj li noog, ces nws thiaj tau muab tham li ntawd hais tias thaum ntawd ob tug noog ntawd coj nws mus. Ces xyoo ntawd tsob txiv ntawd kuj rov qab txi txiv, ces tus tij laug thiab tus niam hlob ntawd thiaj tau hais rau tus kwv ntxawg no hais tias, cia koj lub neej twb muaj npaum no lawm me kwv, cia koj niam hlob wb sim los mus saib puas tau. Ces tus tij laug ntawd thiab tus niam hlob ntawd thiaj li los, ces los cov noog ntawd, ob tug noog ntawd rov qab los noj txiv. Ces tus niam hlob thiab tus tij laug no nkawd thiaj li rov qab ua txuj tsawm tsawm ib yam tus kwv ntxawg ntawd thaum xyoo tas los ntawd. Ces nkawd kuj tsawm li ntawd ces tag kis thib peb ces noog thiaj li thauj nkawd mus. Nkawd ntshaw nyiaj ntshaw kub kawg nkaus ces nkawd thiaj li npaj hlo seev, npaj hlo yam ub yam no, tseg nyiam ua seev mus. Ces thaum noog thauj nkawd txog ntua qhov tsua ces nkawd thiaj li khaws hlo nyiaj hlo kub. Nkawd ntim tej seev ntawd ib neeg ib ob lub seev ntim puv nkaus. Tsis tas li ntawd nkawd tseem khaws tsis tas tej nyiaj tej kub thiab nkawd tseem tso tej hnab tsho hnab ris puv kawg nkaus li. Nkawd muab hlo hmab los khi yus tej ris tej tsho kom ceev es nkawd tso nyiaj ib ce puv tag. Ces nkawd los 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 tsis taus li ces noog thiaj li thauj nkawd los. Noog thauj los txog ib nrab ces, ib nrab kev ces vim nkawd nqa nyiaj nqa kub ntau dhau lawm ces noog kuj thauj tsis taus, hnyav dhau lawm. Muaj cua hlob kawg nkaus li ces noog thiaj li hais tias kom nws muab ib nrab nyiaj nrab kub laim pov tseg, tseg ib nrab xwb. Ces nkawd kuj tsis yeem li ces nkawd kuj khaws tsis yeem noog, tus noog hais li ces nkawd kuj tsis noog nplus li ces, thaum ntawd cua hlob heev li. Noog ua cas tsis tau li ces noog thiaj li muab nkawd tso poob lawm, ces nkawd thiaj li poob mus hauv, rov mus hauv tsua. Ces kuj tsis muaj leej twg nrhiav tau hais tias nkawd mus poob rau qhov twg li lawm ces lawv kuj paub hais tias tej zaum nkawd tag neej lawm xwb. Ho nyob ntawm tus kwv ntxawg ces nws lub neej nyob nyiam muaj nplua nuj li ntawd mus lawm. Zej zos pom ces yeej leej twg los kuj ntshaw, kuj khuv xim ua cas thaum ub es tsis cia tus leej tus ntxhais los rau nws yuav. Nyob ntawm tus kwv ces nws nyob ua lub neej so so li ntawd mus lawm, tag nws lub neej li. Ho ntawm tus tij laug nws lub siab tsis coj tsis ncaj tsis zoo ces nws kuj ua nws lub neej tsis kawg. Zaj uas lus ntsuag ua lub neej nyob tsis pom tom ntej tom qab no ces los xaus li no. Yog tias leej twg xav mloog cov lus ntsuag ntxiv ces kuj hu tuaj rau peb es peb mam muab tham dua. Lus ntsuag ntawm peb Hmoob yeej tshuav ntau ntau zaj uas nej tsis tau hnov thiab nej tsis tau mloog dua ib zaug li. Yog tias leej twg xav mloog ntxiv dua no ces kuj hu tuaj rau peb Es peb muab peb cov lus Hmoob cov lus ntsuag coj los tham rau peb sawv daws tau mloog kom peb sawv daws paub txog. Thov ua tsaug uas nej muab nej lub sij hawm tig los mloog thiab. Zaj no ces los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.